Fermi tutti, polizia! E se qualcuno di voi si muove, pigghiu a cauci in culu e ci fazzu mangiari la carni variata! Ni firmamu e mangiamu qualchi cosa. Comu ricettu? Un hamburger veloce. Lei si è convinto? Perché quando tu, per esempio, quando sono andato a Palermo, cioè, non è semplice. Tu giri girannu, a un certo punto trovi, sì, trovi dei negozi che vendono cose da mangiare e tu devi essere metodico, perché poi c'è la panelleria, vendono pane câ mèvula e non devi sbagliare, perché se no ti trovi le vomite. Praticamente poi a friggitoria c'aveva un paru di panelle, chi I panelle, sì. È importante. Ecco. Però megghiu sulu i panelli. Il crocchè è importante perché senza crocchè non può essere. Poi per esempio u pani câ mèvula è un altro capitolo importante. No, u pani câ mèvula, aspetta, no, u pani câ mèvula ci ha fari mettere puru u formaggiu. È una cosa essenziale. Il limone, il formaggio, il pepe, tutte cose, tutto quello che ritengono. Perché se no non mangi gustoso. Cioè, tu sei abituato a mangiare. Sei abituato con l'hot dog, che cosa sono l'hot dog? O megghiu. Che bella stiggiola, cavura, cavura, cavura. Cavura, cavura. Câ birra, vero? Sì, câ birra forse pure. Una bella stiggiola, cioè, è troppo bello. No. No. O paninu câ sasizza pure. Cioè, insomma, c'è un sacco di mangiare. Quindi Minchia, lu fetu. Sì. E cioè, si mangia tutta il latte. La pastiera mangia.